Maũndũ ma kĩũteti Mumbũnĩ ya ĩũlũ nĩmaendee na kũkwata mwaki kĩla kyama kĩkusĩtye ngalĩkonĩ ĩla yakyo. Ũũ ũyũkaa kavindanĩ kala atongoi me kĩvathũkany'o kyamanĩ kya UDA makomana kĩwanzanĩ kya Kĩsoonĩ maikũlya ene nthĩ maendee na kũkwatĩanĩa vamwe na kũsakũa atongoi ala makaete maendeeo. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala ene nthĩ ma Mumbũnĩ makũlw'a maendee na kũĩmĩa ũũmwe na ngwatanĩo ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩũteti. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya UDA nũneena ĩvindanĩ ya kũmumĩlya Misi Mutua, ũla ũkwĩtha ndokĩlya kĩvevelo kya kũmantha kĩvĩla kya MCA Mumbũnĩ North, na neena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩwe vaa kĩwanzanĩ kya Kĩsoonĩ, nĩwaelesya kana nĩmekwĩtha maithũkũma kwa vakuvĩ na Misi na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Mumbũnĩ nĩmatanĩa matunda ma silikalĩ. Na pia niseme hivi, wakati sisi sote tunaendanga kutafuta serikali, wengine wanajipata kwa opposition. Hakuna mtu anajipata kwa opposition makusudi. Unajipata kwa opposition kimakosa, kwa sababu umeanguka. Lakini kwa hii by-election, sasa watu wa Mumbuni North wako na nafasi, kwa sababu Mungu ametusaidia tayari, tunajua wapi serikali, serikali iko pande gani. Na sasa sisi watu wa Mumbuni North tunajiuliza, kutakuwa haja gani tudanganywe tuingie kwa mambo ya opposition, ile hali tunajua serikali iko wapi tayari? Watu wa Mumbuni North, they deserve the best, they deserve development because they also pay taxes. Na kwa hivyo, mimi nataka niwashukuru sana kwa kuwa na imani na huyu Misi. Na mimi, watu wa Mumbuni North, I want to promise you, sisi kama chama tutasaidiana na huyu Misi na tutaweza kudeliver hii kitu kwa watu wa Mumbuni North, na sio kiti peke yake, tutadeliver kiti na pia mtaona matunda ya hii kiti. Kwa ĩvindanĩ yu, nake Misi Mutua nĩwaelesya kana nĩwĩyũmbanĩtye vyũ ũthũkũma ene nthĩ ma Mumbũnĩ, ethĩa akanewa mwanya ũsu wa kwosa kĩvĩla kyu, na kũweta kana wendi wake mũnene nĩ kwona mavata ma ene nthĩ ma Mumbũnĩ maminĩte kwĩanĩw'a. Mmesikia vile nimesema, nimesema kwa hakika, nataka kufanya kazi kwa sababu najua Mumbuni North vile iko na mahitaji yake. Area zote kupitia area population yetu, najua kabisa sisi tutaweza kudeliver mahali kutahitajika kitu, kuanzia Migongoni, kuja Ivumbuni, kuja Kasinga, kuja Manza, kuja Kiangini, mpaka Kalese. Nawaambia kabisa, hiyo area zote najua shida zake, nishapitia kila mahali na wengi tumekutana. Kwa hivyo sio kitu nabahatisha, na mimi hutembea vizuri sana na kwa miguu. Sio mahali popote ambaye najua ambapo kunahitaji barabara, najua. Ateti angĩ ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ mũnini nĩ Evo Anton Kisoi wa kyama kya Wiper na Harrison Wambua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Wamama hoye! Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩsoonĩ, Mumbũnĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ.